Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। Abu Ammar Jununi है हमारा रास्ता। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya bídiyo uwá fura Ruáingga koumolla bóliyóre. Añár bídiyo uwá furafuri saibá bóli acá gorír. Zodi bídiyoré furafuri saádde óile honó ekkán na ekkán jiníc nizollá kissú buzónot aiyé dé endilla hotá ókkol fúna za. Añára Ruáingga kemor mazé kissú maincé bút diyóre boro boro endilla lidar ókkol banaiyé dé zana asé. Lidar híin ki asé náki nái, yián zani nofarír. Kiyólla en hoódde óile, Ruáingga koume wada goríyore, tarár hotár bútore soliyúm, tarár matá háte tákiyum bóli hoiyóre Ruáingga koume taráre boro boro lidar ókkol banaiyé. Aijja Ruáingga kemor mazé eto boro ekkán ogóthon góthi zargói dé tarár honó hóbor nái. Lidar hoóde híin kessú dibar acáye, kessú faibar acáye lidar bana foré dé noó. Furá Ruáinggalla bóli zimmadar óiye dé óile, cúde femili hísab noó, ekkán furá Ruáinggar mazé ekkán eto boro ogóthon góthi. Aziya furá kemor mazé eto boro ekkán ogóthon góthi zargói dé, boro boro lidar ziín néki Ruáingga koum ókkole tuillé dé asé, honó hóbor sára ói táikke. Facebook, YouTube or mazé, online or mazé, endilla goríyore dé asé manúic guzorodde. Amam ókkole alemoré gail dibolla hámla gorér. Alem ókkole amamoré hók maribolla gorér. Cóñçoicca ekkán mamala loiyóre bicí dhoóñr mamala ógiyoi dé yían Ruáinggar boro ziín néki lidar ókkol asé, ítarattún bicí bicí báfi faron sa. Ítara hoçé hoói nofarfán hóbor sára, honókkan hóbor sára zagar mazé lukai táikke fán gorí táikke. Yiánor mazé sosal midiyar mazé abas tulí fara foittó. Mamala tuáñra ziyán gorór yían eto boro mamala noó, yián ekkán cóñçoicca mikká mamala bóli hoiyóre manúicoré bácon hísafe diyóre, manúicoré cántona goríyoré, buz diyóre, tóile aró maincé Ruáingga lidar bóli hoiyóre bicí bicí sáfot ókkol goittó. Zeéndilla néki kemor mazé ogóthon góthi zargói, iín tará hóbor sára dóil hóbor nófafán goríyoré boói táikke dé yían tarár bicí bicí búl. Kiyólla en hoódde óile yián óiye dé ódode fura Ruáingga koumor ekkán mamala. Bála óile ók, háraf óile ók. Furafuri Ruáingga lidar zará asé, taráttún zimma accíl yiánoré manúicoré buz diyoré rakíbar. Ze fúner te bicí ocánti goré, ze fúner te hoór, ze fúner te gorér, yián tó kissú buzí nofaillám. Zar zar cómot te haçó dóile, eéne Ruáinggar frodán hísafe banai di raikké en goríre zar zar cómot te boói tákile ham tó noóibo. Kintu lidar lla ek tó ham noó. Aziya eto boro ekkán ogóthon góththe dé, yiánor mazé lidar ókkolottu abas tulíyoré koumoré buz di fara foittó. Cádaron ekkán mamala bóli buijjó dé noó yián. Yián cádaron mamala noó, yián ekkán bicí boro mamala. Dórmor mamala. Ekkán dórmor mamalar babute eto boro ekkán ogóthon góthi uiththé dé yiánor mazé zudi tuáñra zudi nizam mari táko dé óile, tuáñráre Ruáingga koume bút diyoré uggúa frodán hísafe lidar banai dé hodún manúic tuáñra koumor bicí bálai goríbo dé yíanolla bóli.